Zo. Weet je waarom ik hiermee ben gestart, mijn mensen? Welkom, welkom. Eerste voor Ayari. Eerste voor Ayari, na dat mo begin voor si. En daarom ik mi baru aan sweet oidi. Me bar alles maar odi en ook mijn geduldige mensen. En mijn ongeduldige mensen groet ik ook. Laat jullie dan begrijpen dat a wintie geloof. Meneer ta culturu torie. A wintie bribi. Ano asan sawe prakseri. A wintie geloof. En a santa trama introduceer. A wintie geloof. Na a culturu geloof. Na een bombigi verschil. En daarmee ga ik starten. Usaptak mi be potwasani omtrent wintie pre. Ik heb het gespaard een hele tijd. Mitak, maar nu ga ik het wel even. Ik heb er even zin in. Om even een correctie te brengen. In een story voor wat wintie pre. Eerste sansa motegi desma. Wat is een wintie pre? Vele mensen denken dat wintie pre eet je rust in je libi. Vele mensen lopen met het stelling dat temi pre die de wintie ga ik geen problemen meer hebben in mijn leven. Vele mensen denken dat temi play wintie pre a familie maar probleem o los op. Volgens mij denk ik dat je te heb oor wintie pre dat o goedelijk man sa Musa. Dat is maar o goedelijk Donald Trump. Dat is maar ik denk dat ik me play wintie pre. Dan hoef ik niet meer te werken. Dat als ik in een houten huis woon, ga ik in een paleis wonen. Vele mensen lopen met het stelling dat als ik wintie pre heb gehouden, gaat er vrede zijn binnen de familie. Vele mensen denken dat als ik wintie pre heb gehouden, ga ik geen last meer hebben van die biggie futu. Vele mensen lopen met het idee, als ik wintie pre heb gehouden, gaat mijn leven smooth gaan als boter. Helemaal niet. Helemaal niet. Maar ik begrijp de mensen soms. En soms begrijp ik ze ook niet. Weet je wat het probleem is in het wintie geloof? Mensen worden opgehitst. Mensen worden opzettelijk in een donkere hoek geschoven als het omtrent ons wintie geloof gaat. Mensen worden bewust opgehitst door de mensen die ze hulp gaan zoeken. Dan heb ik het over een bonu kampu. Heb ik het over een bonu man. Dan heb ik over de bonu wintie man. De mensen die dresi man. De man sang etaki den echar auroko die sinanga behoren. De doe auroko die sinanga de doe langa eer en geweten. En daarom had ik altijd gezegd, eenheid binnen a culturu, eenheid binnen a wintie geloof. Het gaat nooit komen. Ik vind het wel jammer dat onze kinderen ook besmet gaan worden met wat bepaalde mensen opzettelijk doen in het wintie geloof. Om andere mensen hun gezichten te verven en hun gezicht schoon te maken. Dat mag men vertellen over flow wat ze willen. Ik heb altijd een klare antwoord voor ieder. Weet je waarom?
Ik werk met gevoelens. Ik werk niet omdat ik wil werken. Ik zet geen water voor mensen om te baden. Maar mijn werk wat ik hier doe is geen werk. Het is mijn hobby. Ik heb mijn werk niet tot een business gemaakt. Ik heb mijn cultuurwerk niet gebracht. Na business, na zaak. Niet waar. Ote je pre-wintie pre-juansma. Te je vindt oplossingen. Te asma. Je vindt een bevrijding in a bigi futu. Te asma vindt een bevrijding in a edati. Te asma vindt een bevrijding tak alla jari wan familie e dede. Te asma vindt een bevrijding taki dene dede moro wan bakatrawang. Tedes ma fen wa oplossing in abakru sa grandpa ben bay sa ekirding sa etaiding tak de no ma mekip ching atakru sil sa e molesterde ina famiri tak wintie no ma bar vrij a wintie pre e hou in te yuk ba sluit vrede met al je familieleden. Te je vindt vrede. Nanga je schreefie. Dat is de grootste fout die wij maken. Als je niet rein bent met jezelf, moet je niet in het bootje stappen. Sadema ekar wintie. Kan je in een culturu boto ik kan stappen wel. Want dat ik kan go leren als wintie futu. Ik kan go leren dans wintie voor de wintie na ba wintie dati. Ik kan go play dans cabra, wins ino ap cabra. Omdat de ma eji ook toe culturu les. Dat je kan go volg scoro, voor tak kromanti, maar you know ap kromanti. Dat je kan go volg wan scoro, tak je nak drong. Maar teo mi tanga echte dromang, sa aba yeye. Drong. Da yo shitaki a leri saibe leri. No mancha you go fara da yo kisheng. A culturu futu sa igo leer dansi. A aisa futu sa igo leer dansi. Terwijl you know abi aisa. Igo leer ta kromanti. Terwijl you know abi kromanti. Igo leer dans fodu aisa fodu wintie. Apuku futu, you know, abi apuku. Dat ik kan doen sa iwani. Adede yo mitanga trutru apuku man. Da yo shitaki apuku fu you. Tongo sa you leri. Yo kisheng. En dat nou af de biggie probleem sa o abi. Ik vind het wel jammer. Taki te bepaalde bonuman. E hossel, e sukusma, de hossel, a bonu broko fu de man na wan business, en dat is ma ego kotwa luku, na wan bonu kampu, en a bonu mano sap flow, a bonu mano sap mi boto, ano sap mi stuurman, nog mi kapten. Ma bonuma e barika taki lauma e serema da lauma e compresentere lek money gado dan a bon a vrouw of a man e go na bonu kampu da e go oppo you tori nanga wan bonu man en a bonuma e shita kwa nyankonja na insi fu krap teki de sap sa bonuma utaki na mana tigo na mana tigo. Wem sabe boom. Amade abakru. Want da aisa say baram tapuja. Da tamo kota luku. Da mo bige pot 60 cigarette in a bag. Da mo pot 12 cigarette in a bag. Je porti yuna lowman. Ye serium ma. Da mo bige play kot luku.
Damo tegi taki amadis kirtin smak ba ina libi. Ama wasi wa watra. Lukuja. Siksi bakruwe di ina watra. Da yo trapa ini. Da sa iden op sanga you. Da pe iben deso. Da yo drop. Dan ga je letterlijk aan het uitglijden. En je bent dit op een passie voor positiviteit. Dat je gobaka in een libi voor agu, voor vervuiling. Onderzoek schuld naar objama altijd. We presenteren de geldautomaten. We presenteren nu. Toch? Lekkie biggie thing. En bepaalde bonumang. Sa e lul abrafi ulukumin mi kaai. Udenkade kabakruso abi e harismano kampu. Isap omenu, isap omesma wan tron bonumang. Isap omesma wan port wan tron bonuma in alibi. Ze kunnen niet. Tegenwoordig. Obja. Ne prei voor purus makadoro. Sma ega winti kampu no de. Fu chaneng. Taki den dansi winti. Sma ego na bonu kampu no. Sma ai. Sma ego no na bonu kampu. Fu chaneng. Tak inoshitaki mi ben dans ai samoy. Unoshitaki waleba e baram tapu. En nono de winti prisa e hoor nono. Na sama ai sani obia pre e hoor nono. Ai Reynold, cool. Winti prisa e hoor no. Na sama ai sani. Alala fu winti no demoro. A puur fu winti no demoro. Tegenwoordig, ik kan vergelijken winti pre. Lekte ibogona. Kotaki de Oru discotheek. Mi vergiet vadening. Ibo go na het vat go dansi. Ibo go na de box go dansi. Ibo go na Beat Street dapa log to say. Ibo go op da bepaalde presi go dansi. A winti pre full unu nono de atro moderne disco. Dus de winti sa e barno na utapu na disco winti. Samai sani winti. En daarom ik met taki te bepaalde bonumang e suku nyang, de suku dringi, uno go verfi wantra obiamang. Omdat u saptak a dansa konja na isi na walomang, e seremma. En daarom ik mi etaki, efu bus kondre no bende. A winti disi, a winti geloof in Sranang, ano ben bestamoro. Omdat we een biggie split zijn in Asandisi. Er is een groepje voor een winti. Te bepaalde sma eco life. Dat is dat in vergelijking. The good, the bad and the ugly. Ushi? The good, the bad and the ugly. Na de winti pre dat die nono de hoort in Sranang. En na de winti presentatoren. Na so de man edwe nono in Sranang. En yusa es ordesma. Taki winti. Ano modern sani. Asansa de kar winti. Na wa onzichtbare sani. Na bifo. Alla winti na bifo. No wa winti. Ano bouwjaar 2023. Ano noa winti. Ano bouwjaar 2000. Alla winti sa ekong. Barta pusma. Ben de kaba. Da akan detak yuna wap chinengre. I geboren 2000. Abifo obia. Sambe barta pusma ina famiri. Ako barta pap chimeisha dat no. Abifo obia. Kromanti. Sambe barta pu afo. Da awinti si tak no awan kombari. Tap ap chimboy. San geboren 2022.
Dat je kan tak sa you wani. As chinyung ma obia grani. De massa e play wintie deskundige dat de gidesma. Bewust valse informatie. Omdat er ja lucie is naar me toe. Er is een grote groep van ja lucie naar mij toe. Ik stoor de negativisten als ik live ben gekomen. Ik hinder ze om ze te zeggen, om voor mensen ogen te openen. Dat no wa bonu mane jiboy dai no wasving. No wa bonu mane pot aisa watraji. Tide tamara je was kromanti. Dra tamara je was apuku. En if dat no sada de me pot alasanji one day. Dat is hard ding. Daarom te smakonami. Dat temi no firi vro komoro jideng. Door a one beleid voeding. Nanga heukelachtige mentaliteit voeding. Nanga negatief denken. Omtrent een principe de suku jepi. Je begrijpt? Dat je nog kon suku a fout. Na pe you kong. Im luku sana you gedrag. Te you wakaka wans ma kampu kon suku jepi. En wat ik heb opgemerkt. Sma e wakana sma. En is duidelijk dat de jarusutap asma sa de chakong. Je denkt dat je vertrouwt je tante. Voor kon steunen je. Je tante no loopt je. Je wakker naar wat denk je. Dat je char je brada. Voor kon ondersteunen je. Nanga a wintie say bar na je tapu. Je brada e boose je. Je brada no loopt je. Je kon nanga je egi masolesi. Kosuku yepi. Yuma. Srefi e jarusu tap you. Maar de sandat uno wayere. De sandat uno wayere. Vooral des maf Nederland. Une yere sani. U denkt dat bepaalde sma lobunu. To de na kouru kondre dape. Te u konas ranang. Dat was je dat de nek na de neef sa esen dosu jun sa we sen dosu die ding. Toen ko knapu abi steun van nodu om luku om ef de elasten junu. En wat dat ding is. Soms if je sap tak e roko die wasma asma odoro no tap abun passi uit a vloek voor a familie. Sa bepaalde yeye behoring in een bepaalde chokro. Dat je konu dat asma si dat je fen yepi. Wanneer je op een torie gaat unang asma. Na man dat chego. Ino swaman dat driftig. Na man dat chego. Ino yere dis faman. Ino yere dat faman. Dat trappen jullie idioten erin. Dat trappen jullie idioten erin. En daarom zeg ik. We hebben een capaciteit voor biggie wintie. Maar we hebben ook een biggie capaciteit nou baka. Dan gaan mensen leiden jullie. Jullie kunnen niet op jullie achterpoten staan. En zelf een beslissing nemen in jullie leven. Dat als mijn oma niet wil komen steunen. Laat mijn oom op het dak gaan zitten. Als mijn zus niet achter mij wil komen staan. Als ik mijn culturele werk wil doen. Mijn wintie geloof die ik wil behouden. En mijn tante wil voor mij bepalen. Laat mijn tante op het dak gaan zitten. Jullie moeten zelfstandig proberen te zijn. Tegenwoordig te wesukuyepi. En minder praten met jullie mond. Te wesukuyepi. Jullie moeten minder praten. En minder aanhang zoeken als jullie bezig zijn. Ik merk het op bij mensen die op de goede pad zijn. Maar ze komen met een vriendin naar je toe. Een vriendin no loopt ding. Ze komen met een broer. A brada kost dat kan de wintie van familie. Dena ing. A brada. E bouw. Want bepaalde koning combiting. Misleidende koning. Dat is charing aan trapresi.
Dat tene chade gawan tra president yere de na man dat ibende. Na man dat igo. Aman disi aman dati. En altijd mim luku. De meeste bonumang. Sa etak negatief abrami. Wins van lelijk mi mooi moro walof ding. Mi bakay di no pretty. No wamane kami. De ko set mofo nanga mi. Tak mi tai you neef. No was san economy. Da me go set ondrogro apart. Nanga you. Tak mo sen was makonji. Im accept 20.000. De sap tak map 10% in a money. O sap tak desan dis ne gebeurt na mi. No wa mane chas makonami. De ko set san bakadoro nanga mi. Tak tak romanti barkong. Im le tak tak ano e abeng. So langa uno door stade pisi dati. Uji winti prei. Na zomaar we ji winti prei. Mi teguk bataki winti prei. E ji te uchawa oplossing ko inu libi nanga usrefi. U de kring komit usrefi. Fos utak negatief nanga umofo to gawa bonu kampu. En daarom ik misa bepaalde sma. Bonu kampu no desa de no sabi. Om teke positie. If de yere takwa winti. Da bersaba. Tapwa young boy. Of een jong meisje. Hebben ze een speurneus als een tamanua. Zij is suku mira. Da alamang ego na bonu kampu. Bijna wan mira sef no mag beta obiamang. Zogenaamd de chayule koning. Make one fout. Of de no de eens. Yoshifado behandel you. Zo de a realiteit. Zeiden mek a ingi net tapu no man bari. Omdat ap shofyo nange egi pa. Taigas matak takong. Yo sreka en tuyari. Fos upreja obia. Yango kistrobi. Do gawan trabonumang. Wan nech o harde nomo. Wan sa o harde nomo. Wan neef o harde nomo. Wa omu o harde nomo tak nogo dape. Nogo dape. Amap dis amap dati. Lo me seremma. Lo me seremma. Ik denk dat die man no buying. En daarom meki. Tegenwoordig wint die pre en hori. Maar het is meer een show. Men houdt nu tegenwoordig wintie pre voor applausjes. Men houdt tegenwoordig wintie prijs om morgen te gaan vertellen dat die pa wintie mooi op me heeft gedanst. Maar a drukking voet ik schrikken tegenwoordig. En hij woko. Mi betake wa lees ik ba. De objaf nou en was zo dating. De obiam des masai konunu de tak de wan winti of de wan sreka de sting. De e bopal o lati de kong nanga o lat de egwe. If je barwas ma tegenwoordig taki ipaimi fu mi du so wan sanji you. Ma a watra dat yo was 60 day. Eerste dan als mo begin tegen. 6 dagen. Hoe dan? Ik heb andere belangen om te doen. Dan begint het al fout te lopen. Dat de abigi waka fout in het systeem dat die. Dat de mouse ook was schuldige. Jo potwa watra die wasma. Jo tegasma a watra dat die. Het was 3 maals daags. 60 euro. Manting. 6 euro bakanna. 5 euro bakanna bijvoorbeeld. Na trobi yu esuku. In tegas mataki buan baka trawang. Asma wa was fa ewani. En wins in tegas ma. Am was 3 kalabas. Isap sa asma o tegi. A watra sweetie.
Miwa wasa watra moro leki dat te you dry lek obiamang. Dat is me wasa watra fa dewani. If you take as matak a watra disi im luku gona so opo. Dat die take as ma walisi. Dat als je baat moet je kijken waar de zon opkomt. En op het moment dat de persoon weer doet wat de persoon wil. En je meet het met de persoon. Om de persoon te corrigeren. Zoek je ruzie als obiamang. Hebben jullie gehoord? Want als de mensen bij de doktoren gaan. Ze zijn hulpzoekende. En de dokter heeft een recept voor ze geschreven. Meneer, u gaat zo'n medicijn 2 maal 's daags gebruiken. 8 uur 's morgens, 8 uur 's avonds. En je hebt misschien een kuur gekregen van 20 tabletten. Waarom drukt u niet allemaal gelijk? Om te zeggen dat de wormkuur die dokter u voorgeschreven heeft, dat het zoet is, het is lekker. Waarom drinken jullie dat niet gelijk 1 keer? Jullie durven niet. Want de dokter heeft geschreven, de man met de witte pak. Hebben jullie wel respect? Wat geschreven is op de gebruiksaanwijzingen. Op gebruiksaanwijzingen tapa batra. Of tapa pakket. Zodat schrijft you. Zij de met u net tegen datra. Dat je mannen datra. Ik neem antibiotica 3 maal 's daags. Maar antibiotica sweetie. Neem drink allemaal wahed. Zij doen net tegen datra sandati. Mensen betalen je om voor ze te werken. En dan willen zij bepalen voor jou hoe jij voor hen moet werken. En als zaken fout lopen, dan proberen ze jou als obiamang in een kwart daglicht te plaatsen. Fuck iedereen. Tapator dat die boy. Dat was chatra heeft me. Daarom te uno kring nanga usrefi. Ugwa kerki. En wist uno kring nanga usrefi ook toe. Jezus schreef no dat je punu. Jezus schreef saptaki a iniquity de in you. En daarom werd tak flow ekosi. Mensen gaan niet meer bij flow komen. Want flow praat niet goed. Mi ano safri poe. Ik ga niet met jullie komen lachen. Dan zit ik a watra sa je wasi. Ano so yung wasa watra. Maar mina kwai man. Mine mene nanga you. Dat we meki wasa watra dat gewoon. Dat wat ik me wisi. Dat wat ik me wisi. Want a watra dati. A krafu you. Nekari bakan na nanga neti. Metak a krawatra fiu fos mi pot a krawatra di you. Moka serious ching. Want die abi vrouw. Ibe sribangay vrouw. Mino sapfa iwakana strati. Da woka seras ching fosi. Da 12 euro. Fos 12 euro da mo pot wa opoye watra di you. Nee, men wil dat niet horen. Als men jou heeft betaald om voor hun te werken, willen zij bepalen hoe jij voor hun moet werken. En dan lopen ze morgen naar een of ander kwakzalver. Dat tede waka go naar een of ander kwakzalver. Toch? Tede go naar een of ander kwakzalver. Dat kwakzalver na vreed voor vreed. Kan je na drisman om een egoning in wajari. Dat man barika takwa money def meki. Ama na trobi tegen de man tak jongen. Ama ta you wintie. Ama wish you. Ama jaru sutap you obia. Want amei suku nyang. Amei suku dringing. Dan gaat hij dat doen. En als hij dat gedaan heeft, dan trap je erin. En als je erin bent getrapt, dan wat ga je doen? Dan ga je erin, je go in een suis, samen suis you. Dan je draai kosmantra obiamang. En na de sandat etekunu. Temi tegen desma, familie ja. Mika waka in een song. Ik heb geen boter op mijn kop. En daarom moet je kijken. Je roken je wasma. Je mek moeite voor flor wasma. Taki unodoro na apisi voor wintie pre ete. Maar meestal de sma. Toch? Toch? Ja.
Daarom ik me tegen deze mataki. You dat ja is struggle naar mijn familie. You dat ja emek moeite die desma. No wa omu no de aanwezig. No wa tante no de aanwezig. No wa nek no de aanwezig. A de van wintie pray. Trawe waka afus koinsi. Dat je kost dono. Dat do luku van prede. Deze ap sa do do. De ne konfu nyang so yu nyang. Nanga de reserve portie. Sa do chagwe dalek na oso. Do ko luku ook tu suma na do. Dat do ko luku suma na do. Dat in plaats de proberen fuleri. Dene do dati. De konanga de ainanga de snuit. Dat tene konanga de ainanga de snuit. Dat te winti kono. Dat do doelek de betre moro asma sa yu preji ding. Dat im luku tak tene kong. Daarom heb ik me tegen desma. Er is ook iets dat vaak gebeurt. Teresma op winti pre. De nekar familie. Nee, teresma de bezig is reka. De accidents taki. Wie hebben jullie om jullie te komen ondersteunen? Vaak genoeg hebben ze niemand. Vaak genoeg is er geen nicht of neef. Als je aan het baden bent. Om met je te komen overnachten. Heb je meestal niemand. Meestal smano de fuko knap nanga you. Te is reka. De na ting. Hora winti pre. En neef zij bedenkt dat we bij dedekba. In haar eerste wang. A tante vie zij bedenki. Taki nee tante ete. Of a trouw een vreemdeling. A de na winti pre lek eerste. Dat tere kondape. Dat voor sansaro do. Dat do lukusan nanga ai. Dat trawa okos dono. O lukutak apredis no go bung. Pokumane pre bung. Tere no fen schulta pokumane suku schulta objaman. Terwijl bepaalde pokuma is je openlijk. Dat je des maar is na next voor dwanga de money. Bepaalde pokuman is je openlijk. Dat je na pokume pre ya rokomide. Maar jammer. Maar money is eigenlijk minder nyame sweetie. Want misschien dat asma no kaba fu play winti pre. Asma no ready fu play winti pre. Asma no abde obia. Di sa awan pre. Ano abdeng. Je ziet dat asma no abroko winti. Maar asma wa purka doro. En tegenwoordig winti pre ne pre. Fu purus makona doro. Winti pre e pre. Die applausjes en complimentjes. Winti pre e pre. Fu samai sani. Winti pre e pre. Fu ka Facebook. Ve soort van uwer wa lo geweldig zijn aan kopro beki tapu ede. Van we weer boendier kimona. Na wa lo go to. So winti pre e pre no. En de mans wat bepaalde groep bonumande. Sa e hardesma. En nooit jogo na wa bonuma meestal. Dat akar yu kra in komchi. Dan nog tegen dat ik compleet obja. En daarom zeg ik het altijd. De meeste kopbrekerij. Wat ik krijg binnen mijn werk, wat ik doe. Zijn de stadskriolen, dan mogen ze boos worden. Tejepot die wiri die wan bus kondresma. Tejepot roko. Tejepot die wiri die wan bus kondresma. Tejepot roko. Tejepot broko. Nanga tejepot die wiri die wan bus kondresma. En waardeer je. Abonsa idweng. In de meeste gevallen krijg je een waardering terug. Maar de stadskreool gaat naar je toe komen met zijn tante en zijn neef en zijn zogenaamde bonoom. Met een zakdoek om mijn fucking hals. Dat is doelelijk de betere moro you. Dat is play sabi man. Die is maf ding. Ik kan een agio. Ik kan wel tabaka. Ik play kondrep ching. Ugo wasi baka nou kong. Wado maite. Ugo wasi baka nou kong. Wa ano agio inu mofo. Is reka obia.
kimo na esreka obia. Ano aisabu esreka obia. Ano kromanti linga esreka obia. Ano de ready sakanisa sawe weri esreka obia. Ano de keti sawe weri esreka obia. Te esreka obia esreka na je principe, je discipline. En wat jou toebehoort. Jouw gedrag. Je eerlijkheid naar elkaar toe. Hoe schoon denk je over de persoon die voor jou moet werken? En vaak genoeg, in Lukutaki, wintie prevo tegenwoordig naar takis masani. Wintie prevo tegenwoordig naar hoigri. Bij deze bied ik me verontschuldiging. Naar alle kerken van Suriname en de wereld. Ik trek mijn woorden terug wat ik een aantal jaren had gezegd. Dat Tewa Takis Masani, Hoigri, na in kerkie. Ik trek mijn woorden terug, kerkgangers. Alle kerkgangers. Pastoren, paters. Christelijke geloof. Ik bied me verontschuldiging. Ik bied me verontschuldiging. Ik dacht dat er roddelen alleen maar daar was. Maar binnen mijn eigen wintie geloof is het 10 keer erger. De mensen trekken de mooie pakken aan. Voor konawa wintie pre. Ik denk taki, ik denk atras aan de koluka. Eerst als we de aide na kukru. Angre kierding. Honger. Angry. A tweede wang. Naf luku soort krosi. A trawa weri. Fa kimono fa trawa be schuin. Fa a hoofddoek fa trawa no taibung. Fa feda dat schuin. Fa leba pakino mooi. Dat na atrasan sa de kondu. En daarom te wel of we in luku sa nemen mee. Uitgehongerd. Laten we stoppen. Het wintie geloof wordt altijd gemaakt tot een kikaboe. Maar een fout no dena a wintie geloof, een fout dena usrefi. En weet je waar er voor grote fout gemaakt wordt? De toneelspelers en de zogenaamde wintie organisaties. Nax is een van ze. Nax is een van ze. Waar bewust verkeerde informatie wordt geleerd aan de jongeren. Nax is een van ze, ik heb het gezegd. Wij leren maar dans wintie futu. Wij leren maar dans ingi futu. Wij die wintie les. Wij teka wintie en mek toneel. Wij teka wintie en mek walo soort show. Dat te je odelanga alala fusordesma. Taki te je opkromanti. Teo dans kromanti, smane leer dans kromanti. Teo dansi, pawinti. Smano koleri dans pawinti futu. Ala ingi fute dansa srefi. Ala sme dansa asref ingi futu. A deze wa ingi barta pasma. A ingi e dansi sodrof open futu le fatras ma beguet open futu. Is dat sado taki? A ingi datano wabu ingi. E voor een pawinti barko tapasma. Ano draai anu. Lek van alles maar draai anu lek van de lering. Don't taka pawinti dat anu wa boom pawinti. Stoppen jullie. Stoppen jullie. Stoppen jullie. Uno mangami. Uno mangami. U denk umanangami ma uno mangami. Mine hustle. Tesma kona me funa pasen sunom kong. Omdat mi sabi. Taki ahati. Te was ma pot vertrouwen in you. Dat you schrijft ja schade kong. Na a vertrouwen sa asma pot in you. Maar soms gebeurt het automatisch. Omdat je bezig bent met de mensen. Maar je apwa yeye. Dat je viert dat des massa ekona you de atino kring. Dat automatisch lus je ze niet meer. Heb je geen zin meer om dingen voor ze te doen. Omdat te weten hoe je hebt, we pak. Jullie moeten minder babbelen als jullie hulpzoekende zijn.
Wintie pre eji. Te u chawa oplossing ko in de torie samite gunu. No a wintie les neji. A wintie les eji ter plekke te you kon tek srika. Mi no go in mijn organisatie. Beesi openlijk taki. Nou een show eji. Beesi tak nou een libi show eji. Manengre weer japo e dans Aisa. Umas me weer lange broek e dans apuku. Otene badep chifu unu obribi tak a wintie fu unu anoso. Oteng. We chades magot inu a dual spoor. Dat na asan sami wan teiguno. Famide ja. Wa lofu no ma ko live. En des maar zijn liever commentaar. Als jullie het beter weten, komen jullie ook live toch? Ik voel naar MB, mi kan senjuno. Ik heb huisaansluiting. Laten we het anders doen. En dan te ma ko live. Dan bakadi dat we koffie taxan ne horen zo. Uba je belt toch goed? U zet op internet. Uba je MB. Dan ko live schrijven. Dan u doe een betere moro flow. En daarom ik de man nak mi pour na koyeba. Daarom ik isitaki wa lomang. Proberi fu nak mi puru. Nanga brat kati mi mofo mi kataki. Ik ben een schone mens. En het schoonheid van mij irriteert de negativisten. Omdat ik gewoon keihard praat als een man. Ik ben geen vrouw. Nooit meer gaan billen. Manwa umasma. Teme taki me takleke manenge. Kasana te bro ome man. En daarom ik hem luku taki. Tede gawa presi. Abonuma shitaki u ede lichti. Aka purwa moni nou anu. Dat de tak negatief abra trawang. Ugo leer sapsana reincarnatie. Ugo was prati. Nanga opa funu sambe wisi. Da opa dat bare tapu. Yo wis baka. Ugo was prati. Nanga ahoigri gram mafunu. Sabe taisma man. Na de kampu ving. Da oma jojo yu. Yo taisma man ook tu puru. Yo tai man ook tu. En precies zo de ook toe. Na de manengre. Sa a wintie fu opa bara de tapu. En de gwenti taisma na de kampu. Tek ala umas masaiko na de kampu. Denanga ala umas ma na de kampu. Dada opa na jojo ding. Na semsane godoro. Opa be gwentek chimboy. E haraken jari. Dana opa jojo yu. I kan brief me. Wins isrekasma. Yo jewa harak nomo. Uno biganga mi ayar opopas. Ugo bler prati. A pisifu a reincarnatie. Uka denanga winsot roko winti uwani. If uno e verdrag. Uno mananga drukking. Uno ko ina winti geloof jere. Ina culturu kan go. Want de man like culturu instituut. Uno stak dene bel mi. Uno stak dene opotoranga mi. Uno volg. Winti leri. Dat we wisu egi vrouw. Winti leri. Dat we tayu egi brada. We nak drong. Dat we dukwayango egi ching. We jarusu tapu egi sa. Maar we komt op tv. We kan media. Kon leg uit hoe dingen horen. Ik heb een reine hardboy. Enigste wat men van mij kan vinden. Die lul. Inak mi mo pretty energy bakaya. If je val me aan. Mo val je aan bakaya. Dat is simpel. If je arwa ouro tak yo kap mi. Dan mos do me ki kap mi mano soud met die me kapi bakaya. Kade dat wa uka tak dak flow moeilijk. Maar in mi ati fu sreka wasma. Mina wisi boy. Te mino debu nanga yu mine lafangay. Mine doe als of. Begrijpen jullie? Zolang uno kring. Dan me kwa loma de nanga winti na de tapu. Maar de noma roko nooit disma. Omdat dat reinigingsproces. Nanga aboigi. Fu stond tabasturu. Lek dumang.
like Obiaman. Het is een langdurig proces. Het is een proces met zelfreflectie schoon naar jezelf toe. En daarom ik im luku taki teye je pisma familiekonsteuning. Im luku meestal de playbo numa ja Obiaman pedekong. Go wasi bakadau komboy. Ugo wasi bakadau kowa do maite. U denka tewe wisi of we tai dat denka lepu lepi. U lepi wisi ya. U lepi fu kroisma. U lepi fu kroi umasma. U lepi fu do de sandati. U lepi fu hets familie op tegen elkaar. De sandat u lepi ya. Maar in een kring voor een wintie geloof. Waardoor ik ben klaar naar een live disi. Dus het is massa de speel lustig. Ik weet niet dat je wintie pre de kon klaar. Voor Channing. Tak de je wintie pre. Tak Obiamano Rokobung. Flow abakru. Flow go do disi. Flow go ugo dok. Daarom met tegunu. Tak mijn rijkdom is mijn verstand. En ik deel het met jullie. En toch word ik niet gewaardeerd. Maar gado is jima waardering. En dan gaan nefu en nana kedwa man. Saishi nana kedwa man. Kedwa pong. Dan gaan eng. En lei mite de opo. Dan gaan de bigiwang. No wa winta fesi. Dan gaan gada baka of gada baka winta fesi. Gado dan gaan de winti. Dan gaan de obia. Fu du kring. Fu du dan gaan leti da mama of obia. Dat de eleyu. Uwa wor winti preda uno sreka. Uwa hor winti preda uno wasi. Uwa hor winti preda nooit one day. Uwa bateng fusreka obia. Uno sreka obia. Maar uwa hor winti preda fu samai sani. Dat is no go bu. Dat we go hoigri. Nanga trasma. Tak mi baru nanga flow. Flow disi, flow dati. Flow disi. Uga leer sabu srefi yon. Uga leer boygi. Lek libisma. Dat we doro pe doro. Want a winti bribi na wan krin sani. Je predi wasma. Paste ipsa a proces. Voor positiviteit. Je bent rein met jezelf. Dan fossi je hoor wat winti pre. En a winti pre. Na krepina na sma. Dat uiteindelijk ik kan mezelf bevredigen. Want het was zwaar voor me. Ai boy. En nu heb ik geluk. Ik ga een beetje spelen. Als tangi. Als dankbaarheid naar mezelf. Dat is een winti pre. A winti pre aan of course dong. En weer culturu crossi. Dat je crossi kring. Dat ati blakka. Nonsense. We weer mooi kimona. Dat ati no mooi. We weer mooi vida nou ede. Dat ati doti. Ubigi uroko tap de sandati. We kon steunen neef. Dat we jarusu tapping. We kon steunen sa. Dat we jarusu tapping. We stop na de sandati. A torie van tamafa busra maini. A faya e kon a yardis baka. En a yardis memoro faya. Sumana loopt zo. Ik hoef geen naam te dragen als geestelijke leider. Ik doe niet fake. En dat irriteert mensen. Ik ben 19 september 1973. Ik ben een pure maag. En masama na hoigri. Masma net doe alsof. Mino sap futrawang. Maar adis niet. Temitak mo yep wasma. Mo yep you nanga kring. If you want dry. Denk anders Abrami. Wins ik kost mi baka tumutuma gebergte. Te kami ko umina sen fudu sanji moro. Dat you denk dat mi no sabi ma ye pikimi. Mi barodi te wan tradi. Winti pre e pre te you de kring na you srefi. Winti pre e pre te you de rein na you srefi. Winti pre e pre te you de incasseri na you srefi. En te wa winti pre o hori. Sabi suma we kari. Te we tek sreka. Sabi suma eko steununu. Te we konkot luku. Sab suma we neema mei. Uno go tekis ma mei. Ta yere taka pa winti da you. Da obige probeer fu nak you puru. Fino sreka you pa winti. Want asap tak yabi nyang. Yap dringi. Yap koloku. Da dape aja rusu e begin. I verstaan? No wa obiamane pinaere. Kom bige te gunu. Maar te euro ko amoni proberen ko aan krimoni. Ik maak ook fouten. Ik maak letterlijk ook fouten.
Omdat mi no volmaakt. Maar mi atino bita. Mi atino bita. Tewe konami. A principe mi deja. If we konami. A eerste sansa abi. Abu ati na a juiste presi. Dat we feni lek vertrouwen feni. Dat we feni lek vertrouwen feni. Want die mi hoor a positiviteit voor a wintie. Vandaag pluk ik de bloemen van. Die mi pran a bong. Ano dede. Gado seigi mi, gado blessi mi. En na blessi voor mi me prati di unubaka. If a luk nanga mi. Tak tire mi bereik mi doel in a libi. Am luk nanga unu ook toe. Want mano de obiama sa teigu nu tak mo wasi meki fenwa bigi oso. Da misrebe te wa boko baka panga. Adies de langa sa de same baka kwaka. No. Temi o poweri nanga wagi. Taki bala mo wasi. Im abi wan vervoer. Da misref na abilek bonuma. Mensen ugwere. Ebo gawa bonuman. Amo die advies voor vrouw da ma schreef na vrouw. Ugwe? Evo gawa bonuman. Amo die advies. Taki geluk. Amo wasi geluk watra. Da ma schreef na niet eens wan bicycle. Ugwe? Evo gawa bonu kampu. Au wasu fugo vooruit. Da me tangen vrouw. Schreef na ba jari nooit. Schreef na ba oso. Nooit abou. Ugwe? Evo gawa bonu kampu. Ala sansa ala ulibi e hoigri ame hoigri yu brada toranga yu ame hoigri yu satoranga yu negatief ugwe no abonu wanom ko ju geluk da Israel na tan fu free te de yopo amo ko pot Christi watra yida mai tingi famo pot Christi watra da e meso so krabu Julek obiama im netjes. We play echt man dat we waka para pasanga sofutu. Bicycle refu nabi. Wama kona mi wali share ma flow. You know make money. Wat je last toen si voor teta busma desmo he you brudu. Mi tega ma o me botu si voor wat raji desmana. Dami wa pot smamofo, dami wa pot siba, dami wa pot amata ki last teta busma. Mi tak ernstig man, yera ma yamang. Damang batay ma tori dam luka man am lafu. Amatak yongo mi no make money. Manu teme luku pa meitang. Ameita indi de langa pede baka kwaka. Balala met mi laste tapunu ere. No wa obya manon kotegi taki ausreka yufi aben bung. Da ensref na ben bung. Mensen utega man kolop. Mika soru taki. Vooruit gaan de temi poto wa tragisma. Mi anu nabi wiri. Mi anu no abi wiri. Als het met mij, ik was in een kleine huis. Van 1 kamer. Het is geluk. Door schoon te werken naar mensen toe. Gaat het ook lukken. Voor jullie. Is het duidelijk? If God say me. Voor tiden na day. Mi ma apwa vrij libi. Temi wasi. Wil ik ook horen dat je vooruit gaat. Dat ben ik. Mi e win succes jisma. Omdat misref kono in een succes. Maar bita ben de tap mi passie ook toe. Slag ben dat mi tap mi passie toe. Die nu me bij abno wa nyang nyang. Maar mi ta hora pisi fu a winti bribi. En het is me vandaag aan de dag geluk. Dus no wa mano ka mi jaso. Dan mo doa opzettelijk sandanga yu fu ta yu winti. Wint van we takselang o tingi snuit. U denk aan de tingi sweri fu so taku op tapu kop. Na de bakrut op de sweri fu nu. Takwe. Misa bepaalde president me swere keur alas ma af. Maar sweri ne keur ase amasa abe af. Hey, u di wan brekere mensen. Mi biga yari so. Maar mi wa opo blaka ma ai voor het laatste lezes me opo blaka ma ai. E u saptak uno kring. Komiti u schreef uno ka flow. Want uno veel punt. Na mi tapu. Jullie kunnen alleen maar dingen uit jullie duimen zuigen. Maar ik heb altijd een klare antwoord voor ieder. Je mag zeggen wie je wil. Ik groet tot de volgende keer. Doe na een letti naar mama op ja. Ja? Ik groet. Dat mi denkt dat uleri eruit. O te winti pre egi. Ja? Winti pre aan een show. Dat hebben jullie ook geleerd. Te wan pre je wa winti biget extra vanaf 2 jaar. Waar jaar zoveel? En in een goede lening voor winti pre.
Inego do lening yere. En ono mek bonu ma taigunu. Tak im go lend money. Fugo ji wintie prei. Nee. Je moet sparen. If na knipa yo serie. Ya proko wintie. Temi wasi. If ya po aisa ne tapu. Mi wash you. Yo shidak akoluk o opo fi bige buy one two patu. Fi bige make cake. If me wash you. Mi chariga liba mi sreka you. Gelukkig op een tap if you know a kromanti. Def na een monteurbedrijf ibe abi. Def na tuwagi ben kodais dat na tiwagi oko one day. Dat na geluk. Ano ala masa sreka. Mus di wintie prei. Ano alas ma geboren voor die wintie prei. If a wintie eis. Dat in prei. Dat ik kan prei. Vooral de Hollandsma. Want motegu eerlijk wist van manga de fassi. Wist van mina de e fassi. Maar 3/4 voederen. Dat mag het. Wie is weer fassie. Ook als lastig. Maar ik ben blij dat ze zo ver zijn en ze snappen het stukje van het wintie geloof. Beter dan zij die hier in Suriname zijn. Na de blakka kalaraketief ding. Na de prit bakka futubonuma. Zij zoet fire ekos flow. Ugo wasiere. Uno poti krishidis maar dat uno schreef het tigi. Sorry. Dat ook wismi bakka. Hier die we wismi. Uno is dat mine dede. Tishim de la gado kirmere. Uswaki. Wo wismi teme wislek unu. Temi bige du de ogri sawe du. Dat te usen san konji mi ja mofodora de san sawe pota mofodora do kirmi. Maar zolang mi sap tak mi de kring. Waf de san funo wan bit mi. Ano kang. Mi jebri jaini fo jinta. Mi fo kanton blawo jaini. Mi fantama fa busra maini. Mi parobla. Te wantadi. Doei! Yeah, ide je boy. Ide je boy. Ube je boy. Ude je boy. Hip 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 hip. Manenge. Ude je boy. Ude je boy. Suti poku ya boy. Ude je boy. Ude je boy. Ude je boy. Ude je boy. Het regen. Mensen hebben me kan live van ons hoor. Dadelijk moet draai pokoe. Moet draai cheap pokoe dadelijk. Flow is lekker thuis. Dadelijk wil Lucas even sa. Kijk, lekker thuis. Ik ben lekker bij mijn huis. Ja, dit is mijn tent.